Bhogoban Buddho hoye, je jagat sotpurush utpotti obak, se jagat bile, je jador moddhe sotpurush utpotti obak, sei jadot suk oi, sei jagat gom oi. Ecche jodi Kalyan Mitro Bonobhante te jodi Changma jadot jormo no onei, hoito Thailand jodi jormo odo, ami hoito ecche Bonobhanter porinirban din ar jormo din iyeni pale no pelongong. Te senotte olode Kalyan Mitro utpotti on, se jat olode gom, se jatto olode dol oi. Ecche 30 tarik Borholok Potpoitte Buddho Viharot sroddheyo Kalyan Mitro Bonobhanter jormodin upolokke, porinirban din upolokke poille dhormo hoda hobar agedi Bhogoban Tothagoto Sommok Sombuddhore di at jor gurinei, ju ju gurinei bondona gorong. Se poredi ei dinot, ei somoyot porinirbanot jeye Srabok Buddho Sadhanananda Mahasthobir Bonobhantereyo ju ju gurinei bondona gorong. Se poredi ei punyo holat ubosthit mo toledi jedukkun probojjito bondhugon agon, loge durottun hayottun ecche upasok upasika, bekkunore moitrimoy ashirbad gurinei bej lamba guri no hom, asto 10 minute dhormo alochona gottung jangor. Te Bhogoban Buddho hoye, mottun po agon, tenga age, sompotti age, gari age, bari age. Iyeni bile oggo manuchchune tara bile sinde goron. Nijor heyegan nijor noi hotte. Hi bile dhon dolot, tenga puji, ghor bari, mokko. Arekkan Bhogoban Buddho hotte Dhormopodor udejot, je hamani golle duk pai, siyeni tumi tek goro. Je haman golle suk pai, se haman tumi jadi goro. Tahole je guri so Bhogoban Buddhor Dhormopodor ubodejot je haman golle suk oi hotte begottei, nijottei tumi se haman goro. Ar judi je haman gurinei nijor omongol, poror omongol oi, tumi se haman jadi madi iri dena. Te ikkine Bhogoban Buddho te je gobir gobir gurinei te je dhormo hoda hoi jeye. Te Bhogoban Buddho arekkan hotte, he bhikkhugon, mui je dhormogan 6 bojor song kotor sadhona gurinei mui hotte je gyanan lab gocchong, iyen do hoide sadharon manye buji no paribak. Jara naki gyani, pondit, ei se manuchchuneyo tara buji paribak. Tahole je guri so, ei je dhormo, Buddho dhormogan bujona sohoj noi, iyen Bonobhanteyo hoye. Tahole ei je Buddho dhormogan judi buji dak Changmaune, tahole ei nikke dhormo judi onyo jade judi pedak, onyo jade penei tara onek unnoti oyon. Ecche je Chin, Japan, igun bile agede haja era haja majkan. Eto je osikkito elak, murkho elak Japanot. Hintu Buddho dhormogan panar songe songe sei Japan unnoti oi jeyegoi. Sei Japan olode. Tahole je guri so, Buddho dhormo emon dhormo, je jador moddhe dole dale palebak, achoron guribak, nije dole dale dhormoganore bebohar guribo, sei poribar, sei jat, sei somaj dol oi jai oi. Te ikke mui sange Changmaunor moddhe onek okusol sanskar oi, jini naki bojong, somajottei, jadottei, dhormottei. Sotkora prai 98 jon manje seni iri no paron. Te mui maje moddhe honge mui, manuj judi sob somoi mondir loi anagona thele, sotpurusso anagona thele, sot Kalyan Mitro loi anagona thele, Ekka judi thek bethek oi, manuccho te hobor pebo. Hiya? Gom dhormo loi ta ludu budu guri agede. Mor hono hi omongol olo nahi? Mor hono hi bojong olo nahi? Te hi obo? Te siyeni jekke debo, sotpurush togebo. Jiyot jene jei, pap no oye gurinei, te se omongolanottun hade udi paribo. Te mui aro ek dagi degonge, hiyong mondirot no ejon, dhormoano bicchej no jan. Ekka jekke bojong bojong jinis debak, harap harap sobon debak, bipodot puribak, borat guri purinei paralysis odon, boiddo une hodonne, tare judi sugor habi no dile, ete no obo ar. Tara hodonne, sajot judi ikko judi huro no dile, siyen no obo, ete gom no obo. Ei se jibe naki kormo phol bicchej no gore, dhormo loi ludu budu guri no thai, siyeni te bicchej jebo. Siyeni te bicchej jene hi guribo? Te mone guribo de, mo jibonan bajenei ikko judi poran bolare habi donge oi, tare judi mui boli dong, debeda odik gurinei judi tare habi dide oi, mui jibonanottun, osukkanottun, bojonganotun, bipottanottun mui rokka pem. Te hi guribak? Senikke gurinei tara bojong ham gurinei guri, mitte dristi ham gurinei, sigune hi obo? Aro bej tara toledi poronnoi. Te senottei Bhogoban Buddho dhormogan emon ekkan dhormo, jara naki gyani manuj tara buji paron, jarattun naki gyan nei, se manuchchune dhormogan buji no paron. Te ecche jemon rui bacche dinot prai somoy hoi dong mui. Gelle bara Silchorottun ejongor, Lungleiyo, Juro, Aizawl-an ecche de ami ret ecche. Te emon oye agedi rui bacche dinot jekkene ecchong sindi ada udo gocchong, sekke telo pamun hulodan. Ikke rui bacche dinot porjonto telo pamun no hulon ar. Tar mane rajaun judi dharmik no odak, gom gom sikkito manuchun judi dharmik no odak, tara dhormoan judi bicchej no jedak, je elomelo guri telakkun. Te ikke hodatte hoda, ikko manuj Rajib Nogorottun oi idu jeye, bhante hoide, ama idu hoide bohut jat agon, bohut dhormo age. Te bile jekke jeye sidu, se onusthanot jene jei 200 hoi, hoyan dhormottun bile tara egottor oyon. Hiye bile rada huro manon, sigun bile salang gotton. Hiye bile bot gaj manon, bot gaj salang gotton. Hiye debeda manon, debeda salang gotton. Jara Buddho pujori, Buddhore pujon, tara Buddhore salang gotton. Jara naki hiyom bibinno gurinei hi hi motamoti manon, sigune bile tara sigunore bhokti goron. Sigun olode. Tahole je guri so, tumi judi bicchej gorode oi, ecche bile ei dan baksubo hujiyede, ibe bile agedi manuj elo. Dan baksubo hoyede prani hotta no gorana, sur no gorana, bebisar no gorana, mije hoda no hona, mod no hana, mod khele pap oi, mod bejile pap oi. Iyen judi bicchej gorode oi, tumi je sil pale pariba. Ar judi tomar soddo mohapurush ettok toma idu, siloban, proggaban, dharmik, susil, ar judi Bhogoban Buddho ene judi tomare judi dhormo roj habe dagi, dhormo gyan judi mile dagi, bile dagi, tomare judi sidi dagi, tumi judi Buddhore bicchej no jode oi, je se podot udi no pariba. Je se line-ot udi patta noi. Iya, bicchase bile porom bondhu. Tumi judi bicchej no goro, mui sil pale nei, mui dugottun mukto om, mui bile judi dole dale, ihokale judi siloban onge oi, proggaban onge oi, bobissotedi mui suk pem, iyen judi bicchej no pale, sei punyogan tumi hame patta noi. Sei punyogan olode. Te mattochi, tar deson, toyede boktobbot, paccho silor moddhe ikko sil palele, dibe sil palele, tinno sil palele, je jotesto. Oi, tumi judi hi hom prani hotta no goro, judi sur goro, bebisar goro, mije hoda ho, tahole prani hotta no gorode siyen doi dirgho ayu oba tumi hintu. Hintu sur gorode siyen doi gorib guri tumi jonmo dharon guriba. Sekke olode. Ar judi tumi prani hotta no goro, suro no goro, sob somoi judi tumi bebisar gorode oi, poro mok, poro jiloi, judi senik guri bebisare roto thagode oi, manob kule jekkene eba tumi hi obo sekkene, manob kule ele dot, agaja, parangi, oddongo, hega boga, sono bono, nege muge hocche, habore sugore obab onoton, nege muge parok obak, posaba no ebak, ei. Hiya, hintu dirgho ayu obo. Te prani hotta no gore, sur no gore. Hoito te sur no goranar phole moddhobitto poribarot te jormo oi pare. Hintu Je bebisar gore de, je kormobo gore, se kormophol jekke manob kule ebo, sibe te bhog guribo. Sekke hanileyo odo noi, ajileyo odo noi. Sekke obode mui hi pap gocchong, mui do eyo hale no degongor, mui do eyom dole dale agong. Te mon ekko edokke more duk der. Hintu otit jonomot je te bojong ham gocche, se kormobo te no deger. Te olode. Tahole ei je guri so, jara naki paccho sil jara dole palebak, obo ikko sil palele ikko silor punyo obo. Hintu serbo sil je no palai, manob kule ele je te se kormobo te bhog guribogoi. Te olode paccho sil judi te okkore okkore judi palai di oi, dole dale, prani hotta no gore, sur no gore, bebisar no gore, mije hoda no hoi, mod, gaja, heroin, poncho banijjo judi te no gore de oi, te hi obo? Manob kule ele de dol manuj obode. Judi te bana sil palenei, judi dan no dede oi, khub gyani pondit manuj onei te jonmo dharon guribo. Dirgho ayu obo, te olode manye tare hoj pebak, gom pebak, bekkani tare doj somajo idu, manjo idu sunam tar olode sore puribo. Iyen bile siloban manjor bile subol, sil palanar subol. Te tumi ikke bottomane no dego je manuccho sil palai, iyo haleyo tar sunam utpotti ei sore pore. Je manuccho dussil, se manucchor iyo haleyo tar bojongani sore pore. Bojongani olode. Ami gelle bara sekkere dacche ei Punendu babu dai phang gocchon, te jei ei. Suddho dono gariyan noi hoja jeye amare. Suddho dono gariyan noi hoja jene bhante hoide, iyo haleyo hoide, dhormoan judi dole manile, iyo haleyo hoide phol pai. Te mui tare hongotte, ikko judi sotpuruj, gom manuj, ekka guri judi te borok kai, dhormo loi judi te udede oi, manuccho sinde guribo, ecche je mo pogun osuk odon, jigun osuk odon, mokko borat guri porer, nekko bipodot porer loi, amar hono bojongor nai. Hintu ikko oggini manje te do seni sinde no guribo, he? Te judi seni sinde gurinei, te judi dhormo gyan, siyanore hoide dhormanu dorson hoi. Te seni judi sinde gurinei guri, mor hono bipod eje nai samnedi, amar poribarot hono omongol or nai samnedi, te hi guribo? Je hono ekko sotpuruj togenei mongol oi para gurinei te ekkan ham guribo. Siyenittun hoide gecche gecche hoide rokka paide hoide. Senikke gurinei. Te mui siyan jekke hoyong, te je MDC gun mocchon, se hoda ekka ekka utte. Te mui hongotte Bonobhante hoye, dhormo do lega age. Hintu dano hoda hodeyo laj gore goi. Hintu begottun Bhogoban Buddho dan, sil, bhabona hoda hoye. Begottun poille hoyede Buddho dano hoda. Se jeredi silo hoda, te bhabona hoda. Te mui hongotte sil palele, judi mokko judi siloban oi, doge ole sei mogor silor gune nekko bipodottun rokka pai. Judi nekko judi siloban oi, sei silor gune doge ole mokko rokka pai. Nekkoyo dussil, mokkoyo dussil, dujon sej. Honna rokka guribo tare? He? Te dhora jok ikko tumi Homolanogorot, iyo, ei Borologot judi ba Homolanogorot ikko judi gyani pondit adame adame judi gom gom manuj thanne oi, adam rokkakari sigun olode manuj. Bekkun judi bojong on, se adam honna rokka guribo, se Homolanogor honna rokka guribo? Tahole ei je poribaror moddheyo judi nekko judi gom oide oi, sei negor gunnoi doge ole mokko rokka pai. Mokko judi gom oi, siloban oi, dharmik oi, proggaban oi, te judi bojong ham no gore, sei mogor silor gune doge ole nekko rokka pai. Te ene ene mui jekkene 11 sal, 12 salot jekke ecchong, 14 salot jekke ecchong, Uji Bono Biharot sittun durinei Lokkon dai, Lokkono mokko sangadik gurinei more tara sedak. Jiyen lage siyen. Iduyo aja jora do, mui noyo hong, 6000 tenga bade don. Mane je hono hamot Buddho unodok, jidu odo sat, hamot lage dibatte. Te ene ene ekdinne te call gocchong ta mokkore. Te ta mokkor gune mui siyonge asole Lokkone dharmik. Mogoro dokkani gun lage. Te senikke mogo hoda sunno jene je otit jonomoro punyo lage aro. Bekkune mogo hoda doronne nege? He? No doron. Negeyo sob jono mogo hoda no doron. Tahole otit jonomot judi senikke ekkan punyo thai, gom thai, se punyoban manuchchune doge ole iyo hole lak pabeyo nei. Tara jibonan dole hade jei paron doi. Te se hoda hone iye guri guri oi. Te aro 30,000 tenga mui hongotte nikke nikke ekkan gomotte ami ekkan mui gari hinongor. Te sigun hoide mui dan dimor tengagun 30,000 aro. Tar mane te gai noi, tara jidukkun sodossi agon, bekkune milinei tara 30,000 tenga tara dan dibak se gariyanot. Te aro Lokkondo hoda holung. Lokkondo hoda holung, mui hongotte mui ecchong durinei hongotte tumi suge duge bipode apode seyo, dhormoan tui hoddur porjonto bichej goror. Te henikke oyoj, hoide bhante, hone honni pocche hoide udin no pang, belan soreye elung, muiyo pid oyongor gari bidire. Sot ecche, belan hule hule hoide ana bangibong hoine elung. Hintu otte jiyot dorong siyen otte doro. Mane ludi duri utte gi, gaj duri utte gi, peja duri utte gi, ekkano sini no jai hor. Hinguri uttonge muiyo hobor no pangor. Ei, Bhogoban Buddho hotte, jara bile siloban, proggaban, dharmik, ontoto hiyongot jei no parleyo, sigunore bile debotai rokka goron. Sigunore bile. Te arekkan hotte, mui hoide bojong manuccho hoide hom songo duong. Mor somaj seba nange hotte, mui hoide poromokkoi pagol no ong. Lokkone hotte. Te mui hoide hiyongot jei no parleyo, mui tuk tak hoide tenga thele hoide dan duong. Tenga thele sil palebar je chesta gorong hor. Aha je jonogonore seba gotto jone tuk tak ekka ekko doga ole mui edi ekka ekko iye hoide. Tahole je guri so, jara naki bile sil palebak, ontoto pokke dole dale guri porokal bichej goron. Nijor songi hijeppe gurinei je paccho sil agon, sigunore nijo bondhu hijeppe babibak, sigunore dole gurinei somajje babibak. Ei sigun bile bipodot poleyo tara rokka pan. Bipodot poleyo. Te ikke dhora jok ekkan udahoron surup, ikko manuj bojong gocche boro logot, deng baji gore, bojong ham gore, maramari gore, dutto ham gore, thanat report pocchegoi. Boro logottun pholona Chakma bojong ham gore, ekkan gom ham no gore. Nari nirjaton hoite, nari rape hoite, bojong hamani bekkani te gore. Police-une ene tara judi doron nidi oi, siyot o Bhogoban Buddho dhormo more ekka rokka gorole je kormobottu rokka no ebo. Hiya? Age durinei te bojong gocche de. Age durinei. Te ekkene je manuccho gom, susil, siloban, dharmik, hono bojong ham no gore, se manuccho pije pije bile gom debota bile than. Sibe judi muhurter moddhe judi bipodot pore, ui debogone bile sahajjo goronne, Buddho hoyede. Debogone, debotai bile sahajjo goronne. Ei manuccho siloban, ei manuccho gom, ei manuccho dan de, ei manuccho bile jador moddhe dhormoanot judi tigi thai, nijoreyo unnoti guribo, jadoreyo bile unnoti guribo. Ar judi te judi dole thai de oi, bobissotedi te sorgot jei paribogoi. Ei gom gom debedagune bile sei manuccho pune pune thebak, bojong debotagun bile jekke no than, ta loge sei debotagune bile sahajjo goronne ta jibonot. Te ta mokkolo hodane bhante hoide, gari dudode somoy te Buddhore pronam guribo, gorottun lamiboyo, Buddhore te monot tule. Ei, jara Buddhore benne belle, jara naki soron guribak, jara pronam guribak, benne belle bondona guribak, ei se manuchunore debotai rokka goron. O Buddho, ikko manuj judi siloban manuj bipodot pore, ikko manuj, Buddho sobdobo bile Bhogoban Buddho hoyede, ittun bile mone mone judi hoide oi, maegedi hono puribo. Te judi mone mone hoide oi, "O Buddho, more ekka rokka gor." Sei sobdobo bile Brahmalok porjonto jai sei sobdobo. Mane eto bam bange Bhogoban Buddho sobdobo. Ei se Brahmalogot bile jekke jebo sorgot, debota une bile sanne ei Buddho sobdobo huttun ecche. Te bile sanne, o, pholona sangadik siloban bipodot pocche. Chot guri bile debota une enei, te se manuchchore bile rokka goronne. Te ekkene ikko dussil manuj, te bipodot pocche. O Bhogoban oleyo tare rokka guribak ni. Ikko toma idu tumi senekke bojong gocche manuccho. Ajar tumi gom holeyo, army, BDR une, police une iri di jedak noi, je tar sasti tattun bhog gora puribogoi. Tumi judi jabin dinei ano goi di oi, tare je iri no dibak, hiya? Te ekko bor sontrasi de tare. Iri no dibakke, hiya? Te se kormobo gocche de. Haje je jenikke kormo gore, se kormo phol tattun bhog gora puribo. Te ekke judi tumi gom goro, gom phol bhog guriba, bojong golle bojong phol bhog guriba. Te hejukkun agedi bhantebo hoye, se manuccho ei hiyong jaga hoda ekke hoyong, mui ta loi dega degiyo nei. Siyene ekkan punyo lage. Dan dedeyo otit jonomor ekkan sanskar lage. Hare honna hoj pai hono thik nei. Hoito Progga Priyo Bhantere ek dagi hoj pebak, ek dagiye gom no pebak. Ek dagiye ta obodej dhuribak, ek dagiye suni no paribak. Tar mane otit jonomor judi senikke ta loi judi bondhu thai, sodosse thai, lagot pabi senikke judi gom ekkan kusol kormo thai, sekke Progga Priyo Bhante hodani dhuribo de. Ar judi otit jonomot ta loi sotturu thai, bojong thai, mui hole te gom no ebode de. Bana tare hoyonge, mui judi jaga ekkan bejon sittun 2 lakh, 5 lakh na jodok lakh do jatinin. Mui hode jagatte ene toyongor. Buddho Lila bebo jaga hini batte jeye, more ugudo uri gol gorer te. Hom bile more dan dibo de jettun ekka bak dido. Bare. He judi sinde gotto, "O ma, ami do iyot din din manuchun barir, din din. Ei manuchun ikke no debak, thik age, thik age, dan docche gom oye, mottun jaga no magile sekke Buddho Lila bebo." Sekke olode. Hoide bhante hottoman jaga lagette. Mo te sidu elode te mang guribongi. Te hi hocche te Brigudore manuchun noi hamot jeye, hotte tumi hubo bej dol po. Jagan bere selakkoi begottun dol obode ei sukkot bejor. Oh, sale iyeno no bejim mi hor. Dogo ole more bejar pebo. Buddho Lila bebo. Sale iyeno no bejim hor tattun. Noi 3.5 lakh tenga dibo hor, 4 lakh tenga dibo. Noi ek di bojor hem oide. Ar sigun do hoide ekkan osuk ole jebakkoi. Iyen do mor umore pitti pitti song, sritiyo thebo, punyoano thebo. Noyo bejim mi hor. Sei loge loge aro dage dage ser pach jone hodonne muiyo dim, muiyo dim. Birat jaga. Te bhumi danor phole manjor jaga jobin obab nei. Jara bile podotte jaga dan dibak, iskulotte jaga dan duon, hiyongotte jaga dan duon, sigun bile rajkule jormo on. Manob kule judi rajkule jormo no oleyo, jagar bile obab no thai. Sigunor olode, siyen bile jaga danor phol. Ta tumi idu Homola Nogorot agode no dego? Ek dagi manjo gorot ghor tuli agon, manjo jagat. Othoso idu jaro sere agon, ek dagi jagayo nei se. Othoso olode ek dagi town-e town-e agonne, jagar obab nei. Ei senikke jaga danor bile punyo no thele, sigune bile ghor tulibaro jaga no thai de. Sigunor olode. Te senotte olode punyo kormo gotto jene je gyan lage, te je samani hoye, ecche bhante bo jeni hoye, bhante une seitan. Mui manye hobor no pem mui, manuj judi siloban no on, mo ei Buddho hodani judi sobai no dhoron, mottun siyotte bar mone no oi. Mottun olode. Ontoto pokke je manuccho hiyongot jebo, je manuccho bhante loi ludu budu guri thebo, sibettun siloban ona dorkar. Je manuccho hiyongot ebo, jene je aro motte bogoi, bojong guribo, hintu ene dan de. Danor phol je britha no jebo, hintu je je dan no de, iye dan de, sil no palai, kormobo do te je bhog guribogoi. Hajei Bhogoban Buddhor upodes mote bhikkhune je seitan. Bhikkhune seitanne jibe naki hiyong Kolyan Mitro obo, je naki Buddhor upodes thebo, sil somadhi progga sikke onusilon guribo, se bhante une sei debak. Dayokko ase dhormoan maner ni no maner, sil palar ni no palar, se bhikkhu sromonore sroddha gore no gorer, mui ecchong more sroddha gotton no gotton, sroddha onusare bhikkhubo thebode. Sroddha onusare. Sroddha onusare judi no thai, somoy ontore judi bhikkhu sromone dorson no goron dayoge, upasok upasikai, suge duge judi no sebak, thik age, ecche bile osuk oye, ecche bile hi hom osuk, ei daru dhormo dedon, hintu aro goro tuli dedon, hintu hiyongot no ejon, siyot o bhikkhubor sitto boromito no obo. Era maje batte badon, hintu dayok dayika susil no odon, dole dale sil no paladon, bhikkhu sromon suge duge no jadon ni, siyot o bhikkhubor sitto boromito no obo. Degette tar Buddhor hodaloi dayok, ei dayokkun susil odon, somaj agottun bohut poriborton oye, manuchun siloban odon, ontoto pokke ei satro satri somaj bekkun dol odon ekka ekka, hintu dhormoan ujjol or, unnoti obar lokkon deger, hintu bhante une siyot tebak. Hono lokkon nei. Dhormoan hono no soler. Hiyong mondirot no ejon, siyot bhikkhu sromonor chitto romito no obo. Tekke hi obo? Ja ham te guribakke, tumi jidu jeda jat mole, ar mui jidu jedung jat, mo ham mui gurim ni. Te ikke mui hodokkani ene mui sange, Ei jinissani judi tomar somajottun, tomar ei ittun judi pele di no parode oi, ei je bongso porompora oi, ekkan Changma ek bongsot age, ekkan honna no suno na tumi? Pholona dagi bongsot je agede, ei hiyom hur, parangi, pholona dagi bongsot je agede bup, pholona dagi bongsot je agede enikke bedi, agedi bile boj ekke sebakkoi, se bongson rini san. Doge ole bongsot judi ikko bup thai, se milebore bo no nejan. Doge ole bongsot judi ikko judi morotto ene judi leng adur tan, bup tan, sidu mileune bo no jan. Senekke gurinei bongsor porompora ekkan, senekke riti niti manuchune babi gottak. Te ekkene hodokkani bojong jinis ei somajottun, iyettun judi tumi sej guri no parode oi, tahole tomar bongso porompora ijebe tumi thei jebogoi. Buro buro manuj pode pode tekkala elana, buro buro manuj tenga loi jare jare hela elana goi. Te buro buro manje, gom gom manje, tenga buji agon, mod bejana, mod khana, ei somosto bojongani judi somajottun judi tumi iri no parode oi, ajar bhante une dhormo hoda holeyo no obo. Ecche tumi desona ghor tulo, Buddho mondir building tulo di tin tala, tumi judi gom no ode oi, siyot bhante dedang noi. Hiya? Somajcho gom noi diye. Manuchun unnoti no on. Dhormo hodai soba beja no jai. Siyot bhante unor chitto romito odo noi. Siyot olode ikko manuj Kamalanagarot mo bebut. YCA unore bile hoyede, hotte bile pholoni de, pholona iye derak bejagi diye. Ar tumi ette bondo guri no dogoi. Bah, ate derak biji hai, ami judi bondo guri dile te do heno ebo. Te ote bile hoyede de. To pubo judi te derak bijine, to pubo judi borbad jai, to nadinun judi borbad jan, to pudinun judi borbad jan, to itto hudum judi borbad jan, te ekke har hoti obo? He? Obo ai tui, tare sene se tui derakkan bondo guri no duor, modtan bondo guri no duor, jua khela bondo guri no duor. To pubo emon somoy ebo, obo saguri gore, bebsa gore, lakh lakh tenga hamai. To pubo judi jua hur oi, dine rede judi jua khele, to nadinno judi aro jua khele, sekke har bojong obo? Je to nadin pudinun bojong no obak ne. Te se manuccho judi te ekkan gom podot udinei, derak judi no beje, to nadinnoyo gom obo, to pudinnoyo jeni no guribo. Te siyeni judi bondo no ole, to somajot siyeni je bojongan te jebode noi. Mui mottang, mo pubo mottebo. Mo pubo mottai, mo nadinno mottebo. Mo nadinno mot beje, mo aro ta nadinno mot bejibogoi. Siyeni bongso porompora ijebe siyeni te jai oi. Bappo judi siloban oi, mabo judi siloban oi, posabagune bojong gottak lajan. Murubbi judi siloban on, de adamme baraile judi siloban on, siyot manuchchune bai deng paji mot kebali lajan. Hedar mara sidu ami jekke no eji. Sibe Khala babu. Khala nahi nang dagon. Bhante hoide mui gai gai hoide mot no hang. Iye mot khange. Ek jage judi hele hoide, jak guri hele hoide, ek bodol nigile diba, 10 jon judi jedi hoide ekka ekka bak gurile hoide pedo no pure. Te hi guribo? Ama toledi ekkan Pabla Ali simana age, Bangalpara hoide ejegoi, prai ama adamo ugure lungegoi. Je bile tar motamot tole no dore. Se manuj gom oyonde ekki. Hedar mara mujungedi mot heye jekke nei, ene ene jibe mot khai mannye mujungot hebar lajai. Iya somajje no pele tui hinguri ebe laj goregoi. Somajje pele rong dong guribar senikke manuj pele uccho goregoi. Ene ene jekke heye nei, gai gai sur guri guri mot khai goro bidire. Lajjedi gai gai bile hei no pare aro lajai. Ene ene teyo icche. Tahole somajor moddhe judi bekkun judi gom onne oi, ikko judi bojong ole te guri paribo ni bojong? He? Somajor moddhe judi 80% manuj gom on, 20% manuj bojong on, se 80% manye loge 20% manye jinibak nahi? Tahole somaj judi unnoti no ole, dhormoyo unnoti no obo. Te ekke prai somaje somaje tomar dega jai, buro buro manuj hono sigon sigon guro noi. Ikko 80 bojor, 70 bojor, 50 bojor, 35 bojor manuj adame adame pode pode hela helibak. He? Te ekkene hiyo hiyo adamot bondo guri don no helana, ui jarot je je helonnoi. Jarot je je. Te ekke judi obo adamot bondo guri duo, sei jua helan judi gom geni guni manye gom manye judi bondo guri di no paron, emon somoy hi obo toma posabagune siyeni sigibak. Siyeni jekke sigibak, "O ya adamot no helonne ai. Jaro jare jekke helibakkoi, he? Sot sot iyom, guru jebak, ekka ekka iyot obo tenga di di no helonne ai. Somoy hadanne ai." Siyen o bojong. Te se somoyan no hadene judi ekkan gom ham golle, ikko judi hattol gaj lagele, ikko aam gaj lagele, goro sero hitte judi poriskar golle, manye bahini guribak, ba, pholona dagi goran ekke poriskar sero hittedi. Iye do prai toma goro sero hitte sele, gorani sele alok, thagode hajor gorot, toledi sele hajor, aja del deladon, huro sugor del deladon siyenot, del deli bocche, sugorun sele dagot bani toyo. Tahole ei je senikke gurinei jekkene hi hom bojong bojong jinissani jekke iri nw paribo, sekke hi obo? Somajo bile dol noi de, Buddho hoyede. Somajo. Te ekkene hodokkani jinis. Ecche bile ei mondir poriskar golle punyo oi. Pot poriskar golle punyo oi. Buddho hoyede. Pan jara nagi ekkan bile pot bangiye. Pottan iyom dole dale ekko rega di dibak. Se manuccho din ret punyo oi. Te bile ecche ei pottan bile ekka saj oye. Se pottan bile sor guri duon. Siyan ret din punyo oi. Te mui toma idu sange. Hi saja hudibak. Saja accho hoite ja hi hi age bekkani podot tobak. Hajor bijorani podot pele donne aro. Tahole je gurijo. Tahole ekko sobbota jadot ojene je, gom ekko jadot bekkani lagede. Hugigun no dego tumi poriskar. Sugorunore gade gade donne. Sugoro gorani bojjono poriskar de, bai nei. Je hugire agedi Changmaune ninde gocchon, prosongsa no goron, hugigun bile hajor, bhat no hannoi. Se hugiguno gorot gele gai gai bhat hebar mone hoi. Sugoro hure ekkan age baj no nigili. E Changmauno adamadi berade do duniya songsaro bajjani hana. Podo hure tulibak pai na gor. Buddho kormo tottot piyonge mui, jara bile manjore poja baj haban. Manuj ele bile sigun heyenittun bile poja baj nigilede. Manuj ele. Ecche tumi jodi obo huro palo, sugor palo, aj palo, jiyen palo, siyen toma kormo. Hintu se hajor bijorani jodi pele nei, ikko manye jodi hajor baj khai, bojong bojong baj khai, ikko jodi painagor tuli nei, siyot jodi ikko baj khabo, sibe ikko kormo. Manob kuli ele sigunottun bile hadacche baj, bojong baj, durgondo, poja baj bile nigilede. Ek dagi no honne, ekka polonattun pudo bago baj, hat katte baj, polonattun ekka bojong baj nigilede. Ei siyeni senikke kormor phol. Te senotte kormo pholore bichei gora puribo dole dale. Te ei je tumi jedokkani mondir age, ami jonommo baji tedong noi. Tumi judi dol o, gom o, bhikkhu sromonor utsaho thebo, dole dale gurinei, je jagat utsaho thebo, gom upodes pebak, bhikkhu uneyo hiyom, nirban jebatte ekkan gom ekkan, taro ekkan iye thebo. Ecche dayokor suge bhikkhu, bhikkhu suge olode dayok. Tumi bhikkhunor upodes sunei, Buddhor sot upodes suninei, Buddho hi hoye, sei upodese solinei, tumi nirban jei paribade. Ar jodi bhikkhubo sil somadhi progga sikke onusilon gurinei, tumi jodi suge duge bipode apode sode oi, se bhikkhubo nirbanor sompotti abenei, te dugottun mukto oi paribo. Te senotte tomar suge olode bhikkhugun, bhikkhur suge duge olode dayok, dayokor suge duge olode bhikkhu. Tahole bhikkhubo jodi tomare sot upodes de, gom upodes de, dol upodes de, nirbanot jebatte upodes de, mone guribade bhanteboi tomare dol sikke der, gom sikke der, gom upodes der. Dole dale gurinei. Te more hoyonne, udinne boyos kolot ibade honne, dagi jaga bile iyeni. Ikko bhante ye hoyede. Idu Mizoram bhikkhui. Aja jora. Ek maj di maj bile no paron. Mile loi bile pagol. Bor holok. Uguledi. Mane ini bile prai dagi jaga. Iyeni. More bhante bo hotte o jothesto paror hor. Jothesto paror hor. Toro gun age hotte. Te mui hongotte ek ade tali no baje. Mui judi mo tali loi judi arokko judi tali bajede oi, siyot ghotona obode ai. Manuccho judi tali bajele, mui judi juro guri thele siyot hi tali bajibo ni? He? Ikko manuj hocche bajai. Arokko manuj age dijonottun. Ekjone judi siyottun de jai oi, siyot maramariyo no obo, hoccheyo no obo. Ar judi siyot judi se manuccho je mai hor, uje uje jene judi siyot degoi di oi, dojon moramori obak doge ole siyenot. Tahole ekjone yo hocche baje no pare, siyot dijon lage. Ek ade tali no baje, diyen at lage. Te senotte olode uboy pokke siloban o puribo, mile morot, bhikkhu bhikkhuni, upasok upasika, ei siyotte dhormoan habe di paribo de. Te ekke judi tumi nang gotta so, beboharik bhabe, adhyatik bhabe, adhyatik bhabe judi nang guribar so, beboharik bhabe sil pala puribo, dan de puribo. Ar judi beboharik bhabe judi tumi ei hi hom, ei sunam judi sore batte sele, ei somosto gom hamani gora puribo. Jemon benne iye hoye, ei chairman-e. Chairman-e hotte agedi YouTube-ot sore no pore. Ajasora. Iye idu bor holok. Ikkine YouTube-ot hi hom ekkan iye hi hom sunam sore porer, gom nang sore porer, singer iye hi hom gaan gei dedonni, sei singer-une ne gaanor konthogun deje bideje goda lungondoi. Ikko manuj Bono Biharottun bhante, te olode dol dol te YouTube-ot sari dede. Jekkene gelle bojor iyot ei Upasok Nayan Muni je gano gei degi. Dol peyon ganun. Rotton Jyoti loi tara boyes koledi lega legidi tara hoda hoyon. To hoide bile tui gan legoj. Oi. Ei gano bile tui lekkocchi oi. Ar tui do sangadik dol dol gan legoj. Ene ene ganun dibade iye Bono Biharottun-o ganun sari dido. Tahole ekkan judi gom jinis, gom ekkan nang, goda deje bideje bekkan olode sunaman sore poregoi. Tumi judi bojong gotta, mot hei thago, bojong ham goro, dengbaji goro, sei bojong nangani, siyeni olode sore boleyo, toma idu ebaro manje dore bak, gom manuchun toma idu edang noi. Kajei gom jagat, gom jinis, gom ham golle, gom manuj ejon, bojong jagat, bojong ham golle, sini bojong manuj ejon, gom manuj no ejon. Te senotte olode dole dale gurinei jeni jeni hoye, te arekkan hoda hom mui, idu NRCS. Bana NRCS oktot. Udinye ette chairman-e loi hongotte mui. Accha, oye sorkare judi goro tenga no dido. Hugiune bekkani dol gor honne. Tara sorkare de tarare tenga, tara nije hiyom dej. Seni atte bul. Tomar Changmar moddhe jenikke hingse hingsi age, hugir moddheyo tara MNF, Congress hi agon, tararo hingse hingsi age. Tara je tengagun bebak, se tengagun gome hamot laganne. Gorani tullonne, gor peyon, 2 lakh, 2.5 lakh tenga peyon. Ejo ek dagi tinno serbo ham joloi macche bade age, uguredi hissu nei. He puri honne ai tengagun. Te sorkare judi se tengagun no dido, he, hudu pelakkun doi? Obo, sorkare no de, se tengagun mui judi no pedung, mui do gorano tuli no parlungun. No dido heyo no pelungun. Gorano ta se tengagun judi gorano lage do, gom gorotte no pelun nei. He? NRC po, NLP po, jiyen pai po. Ekkan gom hamot no lago. Buddho mote judi tengagun bhag gotta, hamot lageda, unnoti oi gelan doi. Te aro ekkan olode, o NRC no bette, hinguri dan dido. He? Sorkare judi NRC no dido, ada dano di no paila. He? Tahole tomar je dan duor, sei punyor pholan sorkareyo par. Bhogoban Buddho hotte mathar gham paye pelene jara bile bej dan guribak, sigunor punyoani bile bej oide aro, pholani bej oide. Tahole ecche toma idu dega no jai, ecche ama idu jenikke ekkan iye, ecche bile 100 poribar bile manuj agon, prottek 100 poribaror manuj, manjor moddhe ama idu do sebok no ragan, ene manuj tani yongot. Te aro olode hi hom, ei benne belle, resso magot enei siyongo pala debak. Ei 9ta 10ta bacche siyongo pala debak. Hajei siyeni pala siyongan oi jai oi. Te ekkene aro mondir unnoyon otte. Mondir bo develop guribatte, dol guribatte, punyo guribatte, tara bajet guribak. Ekbar idu boro logot totte ekko manye hoide mondir bo dol gotto jeni hoide homedi 3 bojor de puribo ar NRC ejo tenga. Accha, NRC judi ejotte bojor bondo ole, he? Sale do enikke bade de jebogoi mondir bo. He? Sar sorkare judi NLP no de, ghor no de, tale banga banga gorotte bade ai. Sei monani bodola puribo. Sei monani manuccho dene tomattun gomo puribo, bojongani dene gomani lo puribo. Seni thik gurinei. Te ekkene tomattun sinte gora puribo de, ami je boro logot bile 90 poribar manuj agi. Ta tomattun sinte guri paribo de, maje maje mondir unnoyonotte ikko manuj gorib ole yo hajar, te do uboj no age gorib, sibe homedi 10-15 hajar tenga lager. Goda ekko maj solibatte. Ontoto pokke 10 hajar tenga do lager se goribbottun solibatte. Sidol lage, muris lage, nun lage, iyen lager, ugun lager. Jibe moddobitto poribar, homedi 30 hajar, 40 hajar tenga lager. Je tar no har nei. Haje se tenga unottun judi tumi tenga un bhag gorode oi, ecche tumi judi goro, ei gabur goro, mannyo idu gabur sagor guri ho. Ecche judi 300 tenga, 400 tenga di gabur goro, mui maje bile 100 tenga dan dim. Ibe bile mor ago jonomot ekkan mui manob jibon peyong punyo, Ar bottomane mui gabur gurinei prottek bile maje mui mondir bile unnoyonotte, mor punyotte, bobissotedi mui dhoni hule ebatte, manob hule jale, mui enikke obab onoton no pang para gurinei, mui bile gorib eleyo mui 100 tenga dan dim mui. Tahole ekko gorib manuj ole te dan di no paribo. He? Hajar gorib ok, se manuccho je 100 tenga dan di paribo. Ekbar judi se manuccho judi duk kam gore, ekbar judi manjo idu judi gabur gore goi, 500 tenga pai. Te 500 tengar moddhe te 100 tenga ene dan di no paribo. Te olode idu amattun nei, energy an no ober, hinguri hi guribo? Tahole se monan judi iri no parode oi, punyoyo guri no pariba tumi. Punyoyo guri no pariba. Ei se kriponotagan tiyek gora puribo. Udinne hongotte amar ikko Homola Nagorot bile sob sade tara dhoni elakke. Bekkune honne pholona bego majon no de. Te mui hongotte jibonot te do hissu rage je no paillu. He? Te judi icche gotto, birat 1 koti tekke ekkan mondiro banei je paillu. 2 koti tekke ekkan mondir banei je paillu. Ekkan birat CADC-r moddhe 300 foot, 400 foot ikko Buddho murti banei je paillu. Muri jekke jeyegoi hissu nei, hono jone nang no hinon ar. Tengagun bile ekke hudu hudu agon hobor no pang. Hono negagunot agon. Ei otit jonomot bile jara dan dibak, dan dinedi bile jara kripon guribak, ei se manuchun dhoni hule eleyo bile sigun bile sompotti ani dole bhog guri no paronne. Ei senik guri muri jannoi di. Oddong ore tenga poje hudu dan hobor no panne. Te senotte olode dole dale gurine ecche judi iyot bhikkhu songho no thedak, ecche je tomar boro logot bihar odhokko Punnonondo Bhante bo judi no thedo, hoito ei duro no olun. Te judi aro 2 bojor agedi hoito iyot judi bhikkhu soromon no thedakki, hoito iyot enekke gurinei ecche durottun, hayottun, ecche hayo adamanittun, hoito adamottun jittun bai ei manuchun egottor no olakkun. Te senotte ekkan monot rageba, hugiunottun sikke guriba, gom gom sikkeni, hoito idu paribong, onyo jagat no parleyo, hette CADC-r moddhe pare. Prottek purnimat dorkar bole hamakkai judi porikke no thai satro unor, senikke judi bor bor ham no thele, dorkar bole ekdin bondo dibo. Purnima bot ekdin bondo dibo, ekdin bondo dinedi siyot satro satri hoite purnima bot ejana. Siyot olode prottek purnima bane judi bor bor judi ham no thai, ar judi ei hiyom rui bacche, rui bacche dinot judi senikke judi bor bor ham no thai, satro satri gun enei dole dale dhormo alochona, ekka ekka mondir poriskar gora nagi, sero hitte poriskar porisonno gora nagi, enekke gurinei nijoro punyo oi, satro satri guno gom on, senikke gurinei. Ontoto pokke 100 judi satro thele, sei moddhe judi 50 jon satro judi gom pane palle, je dhormoan tigi thebo. Ar judi enekke gurinei bojoreyo judi ekbar mondirot no ele, sattayo judi ekbar mondirot no ele, majeyo judi ekbar mondirot no ele, ei dhormo tigi no thebo de, dhormogan, ei dhormogan olode. Te senotte ecche je Bonobhanter porinirban dinot ecche tumi Buddho murti dan, osto poriskar dan, nana babotte punyo kormo gurila, ei punyor darai tomar ihokal porokal jahate tomar suk santi lab oi. Bobissotedi ei punyogani lab gurinei jahate Arjo Mitro Buddhore lagot penei tai dujone jei tattun dhormo hoda sunne sunne sari arjo sottor gyan, protitto somutpad niti gyan, asopkoi gyan, dhormo gyan, dhormo sukku lab gurinei bekkune jahate dugottun mukto oi paro, ei ashirbadtan gurinei thum guri dilung ebo. Sadhu, sadhu.